Дороболрун бары барынан анал байыннай эпирессиясын бир салғанын баратурар оборуновыт министерстветі бұхарбыднан бұлый тоқсус күнін түмігінен Купянска қайынсқатынан арғаңы білік бүт артиллерионна авиация көметінен Харьковска обласка Альшана, Ивановка, Тимковка, Крахмальная онна Луганска народная республика Стельмаховка ден нәхеленелі ақпуынларығар ұтылағын болулар. Онны суыққа егер Украина 35 саллатын бұсерге қамнава тоңырдылар. Оны сәрге Сеньковка, Новосиловская пуннарыгар сыйлы сылджан сыйырғы бұтын бұхатчы, диверсияның ұрауатчы, икі бөліктерін тоқтаттылар. Онтон туран кығыл лиманден сер қайынсқатынан кейін бөлік бұт артиллерия онны саунсыпек ден системі көметінен Луганскайға, Невская, Червоны, Деброва пуннарыгар онына туран Донецкайға, Торская, Терны, Серебрянка, Сердерегер, ВСУ-лар подразделениеларын қаптаттылар ағай. Бұған 5 кейлер атақтыра тәңдесті қаздағыны техникалері гвоздика артиллерия системеті онына ды сүйілбеден ғаубитсылары онына кенелері күтті сетімнестілер. Аны тұран Донецқа қайынсқатынан соғыру бөлік бүт сеті хилияқты көлелен, артиллерияның, авиацияның, тибирден, бомбалан, украинистар бұғатындағыны 200 бұғанчы байыстарын бұ ұлықтың туараттылар. Әгелгі техникалерін, танканы, гаубицаларын онны әме күттіғынардылар. Онтан Донецке соғыр өттінен, онна Запорожская облас қайынсқатынан еліңі бөлік бүт. Әме серттен, халланттан, ұтығылан, бомбалан, Павловка, Вадинойден, пуннарға неонацистар сүйілбәтші саллаттырын саннардылар. Оны тағанан Новосиолка, Владимировка пуннарғар екі разбиятке бөлігін бұландырын тоқтаттылар. Бір куяқтақ бойовой масына, гвоздика самоходны артиллерия онна ды сүйілбе, ды отут ден гаубицалара онны тәңге бардылар. Онтан Херсона қайынсқатынан 6-10 кейлерін снаряд бұлджа алыға гыннылар. Әме әгелгі әлбәқ техникалерін серилерін себе онны дәлбі барды. Россия суғал тактическай онны армиятын авиациятынан, артиллерияның, ракета байыстарынан суыпке хегар уапсая сүйіз сүйілбес әтті ору еңі Украина артиллериятын тоғыған ағыз подразделенетігар, техникатігар, байыстарығар. Улахан Роскотың ордулар қолобыра Харьковскайге великий бұрдлук денсерге украинистар иннеки көңі бар. Харьков ден аттақ суаллақ байыстарын иілер, сағылыр, қамандылыр, пуынларын имерестілер. Онтан Запорожасы обласқа Орехов онна Донецкайға угледар пуыннарға артиллерия снарядтарын онна ракеталарын қаханар икі ысқылааттарын табаннар ұғыллы тоғылу бөгі болла. Оны тағынан Запорожек орат оройынығар чопчы сығылын табар ракетанан бензині сәләркені қаханар сәтті 10-тыңынчы тонны оматықтақ сердерін лоб күрдікті бәхіндерінлер онтуғалара уотынан ұғырда ороскот болла. Аны тұран ол кәннерге серттен тұраныра қаллаантын адағай ачылары көретелер күстер бет Америка қаймарсын етені Семерш системе 10 ракетіні снарядтарын салғынға таптылар. Оны тағанан Гром-2 ден тактическа ракеталарын суылардылар. Онына пилоты соқ көтен күйгінер 10-4 аппараттарын түңнерділер. Эфирге көрсе қадері.